Cavalry attack. T-report attack. Super Street Park House. Downtown Pizza. Police station. Okay, just leave it. And I have you back. Down, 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 down.
चंचलतानम मंजुलतानम परिवर्त फल समय रागराजी चिर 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 देवी तनननम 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 दीवा கண்ணால் தீனி சதடி சரிகமப்பா தானி நான் சொல்லி தரவா துடிக்கிற ஆசைய நான் கொட்டி விடவா வருகிற ஆவணி நான் வீட்டில் சொல்லவா இடைவெளியே நீ வா ரெண்டு முத்தம் வைக்கவா மனக்கும் அஞ்சடி பர்ஃபியூம் நீ மயக்கும் கண்ணுல கஞ்சானி சிரிச்சா சிந்திடும் சிந்தேனி முறைச்சா கீரிடும் கண்ணாடி உடம்பா சக்கர பள்ளி நீ வயசில் மின்னுற அள்ளி நீ அருகில் பக்கமா வர வைக்கமா அடி நில்லடி கண்ணம்மா சொல்லடி செல்லமா உனக்குற முத்தம்மா மனசுல என்ன சத்தம்மா வெளியாத சொல்லம்மா உசுரலிங்க யுத்தம்மா நீ கள்ளி நெஞ்ச கிள்ளி என்ன தள்ளி வைக்கலாமா கொஞ்சம் சொல்லு உன்னை அள்ளி கொள்ள கிள்ளி போல துள்ளி வருவேன் சேர்ந்துக்கலாம் ஒட்டி ஒட்டி கட்டிக்கலாம் நெத்தி பட்ட மாத்திக்கலாம் 10 பிள்ளை பெற்றுக்கலாம் விட்டு விட்டு மோதிக்கலாம் சுட்டு சுட்டு தேடிக்கலாம் விட்ட குறைய தொட்ட குறைய மத்தபடி தன்ன இது போல நடக்காது என்ன மன்னிச்சிடு செல்ல குட்டி பாதம் வழி பார்த்து என் நெஞ்ச வச்சு காத்து முத்தம்மா மனசுல என்ன சத்தம்மா வெளியாத சொல்லம்மா உசுரலிங்க யுத்தம்மா நீ கள்ளி நெஞ்ச கிள்ளி என்ன தள்ளி வைக்கலாமா கொஞ்சம் சொல்லு உன்னை அள்ளி கொள்ள கிள்ளி போல சொல்லி நான் சொல்லி தரவா துடிக்கிற ஆசைய நான் கொட்டி விடவா வருகிற ஆவணி நான் வீட்டில் சொல்லவா இடைவெளியே நீ வா ரெண்டு முத்தம் வைக்கவா மனக்கும் அஞ்சடி பர்ஃபியூம் நீ மயக்கும் கண்ணுல கஞ்சானி சிரிச்சா சிந்தின சிந்தேனி முறைச்சா கீரிடும் கண்ணாடி உடம்பா சக்கர பள்ளி நீ வயசில் மின்னுற அள்ளி நீ அருகில் பக்கமா வர வைக்கமா அடி நில்லடி கண்ணம்மா சொல்லடி செல்லமா உனக்குற மொத்தம்மா மனசுல என்ன சத்தம்மா வெளியாத சொல்லம்மா உசுரலிங்க யுத்தம்மா
കണ്ടതയ്യ ചകരത്തുണ്ടാണ് കണ്ടതയ്യ ഞാനന്ന് കണ്ടപ്പോൾ കരിമ്പിന്റെ കണ്ടാണ് കണ്ടതയ്യ ചകരത്തുണ്ടാണ് കണ്ടതയ്യ എല്ലാരും ചൊല്ലണം എല്ലാരും ചൊല്ലണം കല്ലാണി നെഞ്ചിരുന്ന് കരിങ്കല്ലാണ് കരിങ്കല്ലാണി നെഞ്ചിരുന്ന് നാട്ടാരും ചൊല്ലണ് കാടാണ് കരയിലെന്ന് കൊടും കാടാണ് കരയിലെന്ന് നാടാകെ ചൊല്ലണ് നാട്ടാരും ചൊല്ലണ് കാടാണ് കരയിലെന്ന് കൊടും കാടാണ് കരയിലെന്ന് ഞാനൊന്ന് കേറിയപ്പം നീലക്കുയിലിന്റെ കൂടാണ് കണ്ടതയ്യ കുഞ്ഞിക്കൂടാണ് കണ്ടതയ്യ ഞാനൊന്ന് കേറിയപ്പോ നീലക്കുയിലിന്റെ കൂടാണ് കണ്ടതയ്യ കുഞ്ഞിക്കൂടാണ് കണ്ടതയ്യ കോട്ടയത്തിന് മുത്തപ്പിളച്ചൻ തൊണ്ണൂറ് കഴിഞ്ഞപ്പോൾ പെണ്ണു കിട്ടാൻ പോയി എന്തിന് നോക്കണം ചന്ദിര നീ ഞങ്ങള് അയ്യോ ചന്ദിര നീ ഞങ്ങള് എന്തിന് നോക്കണം ചന്ദിര നീ ഞങ്ങളെ അയ്യോ ചന്ദിര നീ ഞങ്ങളെ ഞാനെല്ലാം മേൽപോട്ട് കല്യാണ ചെക്കനുണ്ട് അവളെ കല്യാണ ചെക്കനുണ്ട് ഞാനെല്ലാം മേൽപോട്ട് കല്യാണ ചെക്കനുണ്ട് അവളെ കല്യാണ ചെക്കനുണ്ട് എല്ലാരും ചൊല്ലണ് കല്ലാണി നെഞ്ചിലെന്ന് കരിങ്കല്ലാണി നെഞ്ചിലെന്ന് ഞാനെന്ന കരിമ്പിന്റെ തൊണ്ടാണ് കണ്ടതയ്യ കണ്ടതയ്യ ഞാനൊന്ന് കരിമ്പിന്റെ തൊണ്ടാണ് കണ്ടതയ്യ തൊണ്ടാണ് കണ്ടതയ്യ എല്ലാരും ചൊല്ലണം കല്ലാണി നെഞ്ചിലെന്ന് കരിങ്കല്ലാണ്
chum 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 मैं नाचूं आज chum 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 मैं नाचूं आज मेरी छोकरी संतरे की टोकरी घर तो छुड़वाया क्या छुड़ाएगी नौकरी रोमियो रोमियो चलके रोमियो मोहली शक्ल वाले सारे के सारे बड़े पियो रोमियो रोमियो हड़के प्रेमियो काहे कटे बड़े हो किसको रहे बारातियो ये तो गई गले जा ऐसे पैर पलक भी कहा शब्द से വാതുക്കല് വെള്ളരിപ്രാവ് വാക്ക് കൊണ്ട് മുട്ടണ കേട്ട്
வாதுக்கன வெள்ளரிக்காவு வாக்கு கொண்டு முட்டட கேட்டு துள்ளியாமின் உள்ளில் வந்து நீயாம் கடலு பிரியனே நீயாம் கடலு يا مولا مولا ارحم لنا يا هادينا حبا لنا مولا مولا ارحم لنا يا هادينا حبا لنا வாதுக்கன வெள்ளரிக்காவு வாக்கு கொண்டு முட்டட கேட்டு रोमियो रोमियो ललके रोमियो भोले शक्ल वाले सारे के सारे परे पियो रोमियो रोमियो भड़के प्रेमियो काहे गल पड़े हो बिन बुलाए बारातियों ले तो गई गले जा संग में हमद ले जा ले तो चोरी पे हसीना सोगी कभी लगे मोनालिसा कभी कभी लगे नमिता और कभी जैसे कादम्बरी हाय मेरी परम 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 सुंदरी हाय मेरी परम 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 सुंदरी सर से पैर तलक बेतहाशा हुस्न से भरी हाय मेरी परम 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 सुंदरी ഈ ലോകത്തിൽ ഒരു ആണ് ഒരു പെണ്ണുമേലെ കൊണ്ട പ്രേമത്തിക്കാണ് ജാതി മാറി മതം മാറി പക്ഷേ ഞാൻ കേട്ടേ മാറി मने ओ मने बाओ मने धने नंदने ओ मने केड़ी गिल्लाडी रौडी नाने निसमर्चना लाले कने ओनो सारिया कट्टी मैया वच्चु स्लो मोबिल बंदाले यारो मले मामा पण्णल्ला वेणा सोन्ने पेण्णे इष्टो नी ताने अடி अடி बोले अடி बोले अடி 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 बोले माने ओ माने मामा मने नाने नंदने ओ मने तेरी खिलाड़ी रानी मुने नीसा मुरचा नीलाले तने अடி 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 बोले अடி बोले अடி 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 बोले
और सुनना है तो सब्सक्राइब करो टी सीरीज। फ्लोर पे चक्कर काटे जैसे लड्डू आते। जरा सा महसूस हुआ एक लाइफ की गाड़ी ने कस के मारा ब्रेक। हो रहा है क्यों कंफ्यूज मेरे दिल, मशवरा मेरा तू आजमा के देख। यही उम्र है पहले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है पहले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है पहले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है पहले गलती से मिस्टेक बेटा। जो ट्विटर पे ट्रेंड हो गया, नासिक के ढोल पे धन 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 नाचा तो सबका दी एंड हो गया।
പാൽക്കുടം വിതച്ചു വെച്ചു കായാടി തിങ്കളായി വന്ന കാക്ക പാട്ടും പറന്ന് വെച്ചു പട്ടെടുത്തു പൊട്ടുതൊട്ടു പത്മനാഭ പൂജ ചെയ്ത കൃഷ്ണകാക്ക നന്ദലാല ഹേ നന്ദലാല നാടെല്ലാം കണ്ടറിയും ഇന്നലെയില്ല പൂജ ചെയ്ത കൃഷ്ണകാക്ക പാട്ടും പറന്നു വെച്ചു പട്ടെടുത്തു പൊട്ടുതൊട്ടു പത്മനാഭ പൂജ ചെയ്ത കൃഷ്ണകാക്ക നന്ദലാല ഹേ നന്ദലാല നാടെല്ലാം കണ്ടറിയും ഇന്നലെയില്ല
മഴമേഘവർണ്ണന്റെ മുളം തണ്ടു മൂളുന്നു വൃന്ദാവന സാരംഗ. മഴമേഘവർണ്ണന്റെ മുളം തണ്ടു മൂളുന്നു വൃന്ദാവന സാരംഗ. ഹൃദയം കടമ്പായി പൂക്കുന്ന രാത്രിയിൽ ഞാനൊരു നോപ്പിക്കയായി. എവിടെ എവിടെ വനമാലി. മഴമേഘവർണ്ണന്റെ മുളം തണ്ടു മൂളുന്നു വൃന്ദാവന സാരംഗ. പറയാത്ത ഏതോ രഹസ്യമാം പാട്ടിന്റെ പല്ലവിയാക്കിയോ കണ്ണൻ. പറയാത്ത ഏതോ രഹസ്യമാം പാട്ടിന്റെ പല്ലവിയാക്കിയോ കണ്ണൻ. പരിരംഭണത്തിനായി കാത്തു നിൽക്കാതെ പരിരംഭണത്തിനായി കാത്തു നിൽക്കാതെ തൂമഞ്ഞിൽ മാനുവോ മാധവൻ. പിണങ്ങിയതാകുമോ അവൻ പിണങ്ങിയതാകുമോ. മഴമേഘവർണ്ണന്റെ മുളം തണ്ടു മൂളുന്നു വൃന്ദാവന സാരംഗ. കാണാത്ത ഏതോ കിനാവിന്റെ തൂവലാൽ കണ്ണൻ തലോടുന്ന നേരം. കാണാത്ത ഏതോ കിനാവിന്റെ തൂവലാൽ കണ്ണൻ തലോടുന്ന നേരം. ഒരു നീടുവാർമുക്കിൽ പോലെ ഞാൻ അവിടുത്തെ ഒരു നീടുവാർമുക്കിൽ പോലെ ഞാൻ അവിടുത്തെ തിരുമുമ്പിൽ ചേർന്നിരുന്നെങ്കിൽ പരിഭവം തീരുമോ കണ്ണാ പരിഭവം തീരുമോ. മഴമേഘവർണ്ണന്റെ മുളം തണ്ടു മൂളുന്നു വൃന്ദാവന സാരംഗ. Sadi gapada gapada sada pagada pagari gapada pagari sagari sada pa. കണ്ണാടിയാദ്യമായൻ ഭാഗ്യരൂപം സ്വന്തമാക്കി. കണ്ണാടിയാദ്യമായൻ ഭാഗ്യരൂപം സ്വന്തമാക്കി. കായകാ നിൻ സ്വരമെൻ ചേതനയും സ്വന്തമാക്കി. കായകാ നിൻ സ്വരമെൻ ചേതനയും സ്വന്തമാക്കി. ചേതനയും സ്വന്തമാക്കി. പാലലകളൊഴുകി വരും പഞ്ചരത്ന കീർത്തനങ്ങൾ. പാലലകളൊഴുകി വരും
പഞ്ചരത്ന കീർത്തനങ്ങൾ പാടുമെൻ പാഴ്സ്വരത്തിൽ രാഗഭാവനീനക്കേ പാടുമെൻ പാഴ്സ്വരത്തിൽ രാഗഭാവനീനക്കേ നിന്റെ രാഗസാഗരത്തിൻ ആഴമിൻ ഞാനറിഞ്ഞു കണ്ണാടി ആദ്യമായൻ ഭാഗ്യരൂപം സ്വന്തമാക്കി സ്വരമെൻ ചേതനയും സ്വന്തമാക്കി ചേതനയും സ്വന്തമാക്കി കോടി സൂര്യകാന്തിയും വാണിമാനുഷീ കോവിൽ കോടി സൂര്യകാന്തിയും വാണിമാതീ കോവിൽ തേടി പോകുമെന്നഴിയിൽ നിൻമൊഴികൾ പൂവിരിച്ചു തേടി പോകുമെന്നഴിയിൽ നിൻമൊഴികൾ പൂവിരിച്ചു നിന്റെ ഗാനവാനമാന നീലിമയിൽ ഞാനലിഞ്ഞു കണ്ണാടി ആദ്യമായൻ ഭാഗ്യരൂപം സ്വന്തമാക്കി കായകാനിൻ സ്വരമെൻ ചേതനയും സ്വന്തമാക്കി ചേതനയും സ്വന്തമാക്കി ആ I've been sailing at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be the perfect daughter, but I come back to the water, no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I try, every path I meet, every road leads to the place I never cannot go, where I long to be. See the light as it shines in the sea, it calls me, but no one knows how far it goes. If the wind and my sound the sea stays behind me, one day I'll know. If I go, there's just no telling how far I'll go. I know everybody on this island seems so happy on this island. Everything is by design. I know everybody on this island has a role in this island, so maybe I can roll with mine. I can lead with pride, I can make it strong. I'll be satisfied if we play along with the voice inside, sing a different song. What is wrong with me? See the light as it shines in the sea, it's blinding, but no one knows how far it goes. If the wind and me sail on the sea stays behind me, one day you'll know how far I'll go. Thank you. Every time you come around, you know I can't say no. Every time the sun goes down, I let it take control. I can feel the paradise before my
I barely know. Words will be the last, but they probably will. I got nothing left to lose or use or do my bad. Up instead to wide, I stare in space, and I know I lose control of the things that I say. Go far away out, now I can't escape. Nothing happens after two. It's true, my bad. Up instead of you. Ooh, my bad. Up instead of you. Ooh, bad instead of you. Every poor intention ends when the good times start. Falling over everything to reach the first time spark. It started on the neon lights and it all got dark. I only know how to go too far. My bad perspective now ending alone. Conversation with the stranger I barely know. Swimming for me the last, but they probably won't. I got nothing left to lose or use or do my bad. I'm scared of you. My bad. I'm scared of you. We took the long way round, but till the fun ran out. Now my bad habits get so like that, ending alone. Conversation with a stranger I barely know. Swearing for me the last, but they probably won't. I got nothing left to lose or use or do my bad, but stay too wide. I stand in space, and I know I lost control of the things that I say. Go far away, I'll never escape. Nothing happens after two. It's true, my bad, but stay to you. My bad, but stay to you. My bad habits scared of you. കണ്ണാൻ തുമ്പി പോരാമോ എന്നോടിഷ്ടം കൂടാമോ നിന്നെ കൂടാതില്ലല്ലോ എന്നിനുള്ളിൽ പൂക്കാലം കളിയാടാമീ കിളിമണത്തണലോരം കളിയാടാമീ കിളിമണത്തണലോരം കണ്ണാൻ തുമ്പി പോരാമോ എന്നോടിഷ്ടം കൂടാമോ നിന്നെ കൂടാതില്ലല്ലോ എന്നിനുള്ളിൽ പൂക്കാലം വെള്ളം കല്ലിൻ ചില്ലും കൂടുന്നുണ്ടാക്കാം ഉള്ളിനുള്ളിൽ തലോലിക്കാമെന്നും എന്തേ പോരാത്തൂ വാവേ വാവാച്ചി കുഞ്ഞിക്കൂരുക്കുത്തി നുള്ളിപ്പാരിച്ചിട്ട പെണ്ണെ കൊടുത്തൊരു മാറി തീർക്കാം തിങ്കൾ കീടാവിന്റെ തോളത്തടക്കുന്ന തങ്കക്കാലമായി കൊണ്ടുതരാം ചേങ്കിരി മുത്തല്ലേ എന്റെ ചിത്തിര കുഞ്ഞല്ലേ കണ്ണാൻ തുമ്പി പോരാമോ എന്നോടിഷ്ടം കൂടാമോ നിന്നെ കൂടാതില്ലല്ലോ എന്നിനുള്ളിൽ പൂക്കാലം തിത്തൈ തിത്തൈ നൃത്തം വയ്ക്കും പൂന്തന്നൽ മുത്തം വെക്കാനെത്തുന്നുണ്ടേ പല്ലക്കിൽ എന്തേ പോരാത്തൂ വാവേ വാവാച്ചി തുമ്പക്കൂടങ്കാലത്തുള്ളിക്കാലിക്കുന്ന കുഞ്ഞിലും പാട്ടിന്റെ കൂട്ടുകാരി മിന്നിത്തിളങ്ങും പൊന്നും കിണക്കൾക്ക് നിന്നെയാണോ മണിയേറെ ഇഷ്ടം ചിങ്കിരി മുത്തല്ലേ എന്റെ ചിത്തിര കുഞ്ഞല്ലേ കണ്ണാൻ തുമ്പി പോരാമോ എന്നോടിഷ്ടം കൂടാമോ നിന്നെ കൂടാതില്ലല്ലോ എന്നിനുള്ളിൽ പൂക്കാലം കളിയാടാമീ കിളിമണത്തണലോരം കളിയാടാമീ കിളിമണത്തണലോരം
കണ്ണാൻ തുമ്പി പോരാമോ എന്നോടിഷ്ടം കൂടാമോ. Home grown alligator, see you later. Gonna hit the road, gonna hit the road. Something changed in the atmosphere, architecture unfamiliar. I can get used to this. Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. The south of the equator navigator, gonna hit the road, gonna hit the road. Dancing down around the clock, bikini bottoms, lager tops. I can get used to this. Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. You got two in the front, two in the back, sailing along, and we don't look back, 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 back. Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone, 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 someone. ശലഭങ്ങളാൽ എന്നറിയും എന്നോമയാകെ
സരിനി കണ്ണിലായിരും വിഴിതിരുമെണ്ടിടുന്നപ്പോൾ മെല്ലെ വന്നു നീ ചിലിമറയാകവേ കവേ എൻ ശിശിരങ്ങളിൽ ചേർന്ന പുഴവയിൽ ഞാൻ മഴവെള്ളകളായ മാറും നെഞ്ചിൽ കഞ്ചുമം താരം പോലെ എന്നിൽ ചേരാമോ എന്നും കണ്ണേ ഹേമന്തമിൻ കൈക്കുമ്പിളെ തൂങ്ങിലാപ്പൂ നീ പൂങ്കാറ്റ് പോ നിന്നുള്ളിലെ പൂച്ചെല്ല തേടും ഞാനിതാ കിളി പാടുന്ന പാട്ടിന്റെ കാതിൽ കഴിയോകും നിൻ വാക്ക് പോലെ ആദിലോലും ആരൂരാകും തെമാരിനാ നിമിഷം മാതാവിൻ ചാരെ ചെല്ലുന്ന ജഗമാവരിയ ചൊല്ലുന്ന നിമിഷം മാതാവിൻ ചാരെ ചെല്ലുന്ന ജഗമാവരിയ കയ്യേറിക്കുന്ന ഉണ്ണിയേശോയുടെ ചാരെ ഞാനുവേദിക്കും കയ്യേറിക്കുന്ന ഉണ്ണിയേശോയുടെ ചാരെ ഞാനുവേദിക്കും എന്തു നല്ലമ്മ എന്നൊരു അമ്മ എനിക്കും ഈശോയ്ക്കും ഒരേ അമ്മ ചൊല്ലുന്ന നിമിഷം മാതാവിൻ ചാരെ ചൊല്ലുന്ന ജഗമാവരിയ ചൊല്ലുന്ന നിമിഷം മാതാവിൻ ചാരെ ചൊല്ലുന്ന ജഗമാവരിയ കയ്യേറിക്കുന്ന ഉണ്ണിയേശോയുടെ ചാരെ ഞാനുവേദിക്കും കയ്യേറിക്കുന്ന ഉണ്ണിയേശോയുടെ ചാരെ ഞാനുവേദിക്കും എന്നു നല്ലമ്മ എന്നൊരേ അമ്മ എനിക്കും ഈശോയ്ക്കും ഒരേ അമ്മ എന്നു നല്ലമ്മ എന്നൊരേ അമ്മ എനിക്കും ഈശോയ്ക്കും ഒരേ അമ്മ അമ്മേ എന്റെ അമ്മേ എന്നെ ഈശോ തന്നു അമ്മേ അമ്മേ എന്റെ അമ്മേ എന്നെ ഈശോ തന്നു അമ്മേ ആവേ മരിയ കന്യാമാതാവേ ആവേ മരിയ കന്യാമാതാവേ അമ്മേ എന്റെ അമ്മേ എന്നെ ഈശോ തന്നു അമ്മേ അമ്മേ എന്റെ അമ്മേ എന്നെ ഈശോ തന്നു അമ്മേ Wrigley Nativity. Wrigley Nativity. Sometimes you just got to move. It's a Wrigley Nativity. Can you feel the thrill? Can you feel the thrill? Glory, glory, what a story. No one's sitting still. Wrigley Nativity. Wrigley Nativity. Sometimes you just got to move. It's a Wrigley Nativity.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings begin to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you to listen to story. Lavender's blue, dilly dilly, lavender's green. When I am king, dilly dilly, you shall be queen. Who told you so, dilly dilly, who told you so? 'Twas my own heart, dilly dilly, that told me so. Call up the men, dilly dilly, send them to work. Some to the clock, dilly dilly, some to the fork. Some to make hay, dilly dilly, some to cook corn. While you and I, dilly dilly, keep ourselves warm. I love to dance, dilly dilly, I love to sing. When I am queen, dilly dilly, you shall be king. Who told you so, dilly dilly, who told you so? 'Twas my own heart, dilly dilly, that told me so. വലിച്ചേ കണ്ടേ കണ്ണാറും പുത്തി കളിച്ചേ കരഞ്ഞേ പിന്നെ ചിരിച്ച് കണ്ണാടിയിൽ നീല കണ്ണു തളഞ്ഞു കണ്ണൻ കണ്ണാടിയിൽ ആഴത്തിലിങ്ങു ഒലിച്ചേ കണ്ടേ മനക്കണ്ണ് ഒലിച്ചേ കണ്ടേ കണ്ണാറും പുത്തി കളിച്ചേ കരഞ്ഞേ പിന്നെ ചിരിച്ച് കണ്ണാടിയിൽ നീല കണ്ണു തടഞ്ഞു കണ്ണിൻ കണ്ണാടിയിൽ ആഴത്തിലിങ്ങു ഒലിച്ചേ കണ്ടേ മനക്കണ്ണ് ആനത്തെ മൂലയ്ക്ക് നക്ഷത്രം പോലെ എങ്ങോ ചിമ്മും തുക്കത്തറിയിൽ മാനത്തെ മൂലയ്ക്ക് നക്ഷത്രം പോലെ എങ്ങോ ചിമ്മും തുക്കത്തറിയിൽ ജീവിതം മുങ്ങി തകരാതിരിക്കാൻ മറവി കൊണ്ടോർമ്മയ്ക്കൊരാവരണം മറവി കൊണ്ടോർമ്മയ്ക്കൊരാവരണം ഒലിച്ചേ കണ്ടേ കണ്ണാറും പുത്തി കളിച്ചേ കരഞ്ഞേ പിന്നെ ചിരിച്ച് കണ്ണാടിയിൽ നീല കണ്ണു തെളിഞ്ഞു കണ്ണിൻ കണ്ണാടിയിൽ ആരത്തിലെങ്ങു ഒലിച്ചേ കണ്ടേ മനക്കണ്ണ് നാവിൻ തുമ്പിലെ കൈപ്പിൽ ഒളിഞ്ഞു ഒരയുന്ന തുറും നാവിൻ തുമ്പിലെ കൈപ്പിൽ ഒളിഞ്ഞു ഒരയുന്ന തുറും രാത്രി തന്നോവാം ഇരുളിന്റെ അകലെ പുലരയ്ക്ക് ചൂടാനൊരു പൊൻകിരണം രാത്രി തന്നോവാം ഇരുളിന്റെ അകലെ പുലരയ്ക്ക് ചൂടാനൊരു പൊൻകിരണം
പുലരിക്ക് ചൂടാനൊരു പൊൻകിരണം ഒലിച്ചേ കണ്ടേ കണ്ണാറും കുത്തി കളിച്ചേ കരഞ്ഞേ പിന്നെ ചിരിച്ച് കണ്ണാടിയിൽ നീല കണ്ണു തെളിഞ്ഞു കണ്ണിൻ കണ്ണാടിയ ആരത്തിലെങ്ങു ഒലിച്ചേ കണ്ടേ മനക്കണ്ണ. I've been staring at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be the perfect daughter, but I come back to the water no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to this place I know where I cannot go, where I long to be. See the line where the sky meets the sea, it calls me, and no one knows how far it goes. If the wind on my sail on the sea stays behind me, one day I'll know. If I go, there's just no telling how far I'll go. I know everybody on this island seems so happy on this island. Everything is by design. I know everybody on this island has a role on this island, so baby I can roll with mine. I can lead with pride, I can make a story if I'm satisfied, if I play alone, but the voice inside sings a different song. What is wrong with me? See the light as it shines on the sea, it's blinding, and no one knows how deep it goes, and it seems like it's calling out to me, so confide me and let me know what's beyond that line. When I cross that line, see the line with the sky meets the sea, it calls me, and no one knows how far it goes. If the wind on my sail on the sea stays behind me, one day I'll know how far I'll go. കുയിലേ കുയിലേ പാലാത്തിരണ്ടേ നെൻഗാനം കേൾക്കുവാൻ കാതോത്തിരിക്കുന്ന കഥകൾ പറഞ്ഞു നീ പാടണം കുയിലേ പരിഭവമരുതേ കുയിലേ കരുമ്പി പരിഭവമരുതേ കുയിലേ കരുമ്പി കുയിലേ കുയിലേ പാടാത്തിരുന്നേ നെഞ്ചാളം കേൾക്കുവാൻ കാതോത്തിരിക്കും കഥകൾ പറഞ്ഞു നീ പാടണം കുയിലേ പരിഭവമരുതേ കുയിലേ കരുമ്പി പരിഭവമരുതേ കുയിലേ കരുമ്പി കുയിലേ കുയിലേ പാടാത്തതിന്റെ അന്തിമയങ്ങാൻ പോകുന്ന നേരത്ത് ചിന്തി ചിരിക്കുന്നതാരെയാണോ അന്തിമയങ്ങാൻ പോകുന്ന നേരത്ത് ചിന്തി ചിരിക്കുന്നതാരെയാണോ മേഘങ്ങളിൽ നടന്നു
നെൽക്കതിൽ വെന്നത് കാണാതെ പോയോ ഞാവൽ പഴത്തിടും നീയണില്ലേ നെൽക്കതിൽ വെന്നത് കാണാതെ പോയോ ഞാവൽ പഴത്തിടും നീയണില്ലേ പവിഴമലിക്കാവിലൂനാടുവാൻ ഞാനും വരട്ടെയ്യോ കുയിലമ്മേ കൂടെ പവിഴമലിക്കാവിലൂനാടുവാൻ ഞാനും വരട്ടെയ്യോ കുയിലമ്മേ കൂടെ കുയിലേ കുയിലേ പാടാത്തരന്തേ നിൻകാണം കേൾക്കുവാൻ കാതോത്തിരിക്കുന്നു കഥകൾ പറഞ്ഞു നീ പാടണം കുയിലേ പരിഭവമരുതേ കുയിലേ കരുമ്പി പരിഭവമരുതേ കുയിലേ കരുമ്പി. Thank you. Hello everyone. The name of my story is The Lion and the Mouse. One day there lived a lion who ruled the forest. He had just eaten his delicious meal and fell asleep under a big oak tree. A mouse saw him and thought it would be fun to play on him. The mouse started jumping on the lion's back. Bounce, bounce. And started sliding on the lion's tail. Whoosh! Whoopee! The lion woke up with a big roar. Roar! The mouse fell off the lion's back. The lion clamped his hand over the mouse and opened his jaw to swallow the mouse. The mouse was very frightened. The mouse said, "Oh king, please don't eat me. I am very scared. If you let me go, then I will never forget your kindness and maybe one day I can help you." The lion was so amused by the idea of the mouse, so he let the mouse go. The lion said, "You're lucky, my friend, that I've just eaten. Don't mess with me again, or I'll make a meal of you." The mouse ran away. Few days later, the lion was roaming
the jungle. Hunters set up a trap to capture the lion. They hid behind a tree, waiting for the lion to approach. Once the lion stepped on the net, the hunters pulled the ropes. The lion gave out a mighty, fierce roar, but the hunters fastened the net. Then the hunters went off to get a cage to carry the lion. Everyone in the forest, including the mouse, heard the mighty roar of the lion. The mouse said, "The king is in trouble. I must return the favor." Soon the mouse reached the lion. The mouse started to climb up the lion's tail onto the net. The mouse started to bite through the thick ropes. Finally, he freed the lion from the trap. The lion said, "You saved the king's life. Now you are the prince of this forest." The mouse said, "Thank you, bye." The lion said, "Don't you want to play on my back and slide down my tail?" The mouse was filled with joy. After a while of playing, the hunters came back with a large cage to transport the lion. The lion and the mouse saw them, so they charged at them. The lion gave a fierce roar at the hunters. Roar! The hunters were horrified. They ran back to their village. The lion and the mouse were friends forever. The end. The two morals of this story are: never judge anyone by their appearance or size, and good deeds are rewarded. Thank you. Once upon a time, there lived a shepherd boy in a village. Every morning, he used to take his sheep to the hill to eat some grass. And one day, in the evening, he used to take them back home. One day, he was feeling lonely, so he thought of a trick. He climbed up the hill and shouted, "The wolf is here! The wolf is here! Help me!" he shouted. The villagers heard his voice and they picked up sticks and they ran towards the hill. And when they reached there, they saw all the sheep eating grass peacefully. And they asked the shepherd boy, "Where's the wolf?" they asked. The shepherd boy laughed, "Ha ha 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 ha," and said, "When the wolf saw you, he ran away." And after a few days, he did the same thing again. He climbed up the hill and shouted, "The wolf is here! The wolf is here! Help me!" All the villagers heard his voice and they picked up sticks and they ran toward the hill. And when they reached there, they saw all the sheep eating grass peacefully. And they asked the shepherd boy, "Where's the wolf?" And he laughed, "Ha ha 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 ha," and said, "When the wolf saw you, he ran away." After a few days, actually, a wolf came and started chasing the sheep. The sheep ran and the shepherd boy was scared. And he climbed up the tree and shouted, "The wolf is here! The wolf is here! Help me!" he shouted. The villagers heard his voice, but they didn't come. And the shepherd boy was sad. And the wolf ate some of the sheep, and it was too late. And
and he noticed lying is not good. Moral of the story is nobody should lie. മാന്യസകത്തിന് എല്ലാവർക്കും നമസ്കാരം. ഞാൻ ഇന്നിവിടെ പറയാൻ പോണ കഥ സത്യം എപ്പോഴും വിജയിക്കട്ടെ. ഒരു രാജ്യത്ത് ഒരു രാജാവ് ജീവിക്കണ്ടായിരുന്നു. ഒരു കുഞ്ഞിനെ കുട്ടി 2 അമ്മമാര് വന്നായിരുന്നു. അതിനകത്ത് ആദ്യത്തെ അമ്മ പറഞ്ഞു, രാജാവേ രാജാവേ, ഈ സ്ത്രീ എന്റെ കുഞ്ഞിനെ മോസിച്ചോണ്ട് വന്നേക്കാണെന്ന് പറഞ്ഞു. അതിന് രണ്ടാമത്തെ അമ്മ പറയാണ്, രാജാവേ രാജാവേ, ഈ സ്ത്രീ എന്റെ കുഞ്ഞാന് ഈ സ്ത്രീ കള്ളം പറയാന്ന് പറഞ്ഞു. അപ്പൊ രാജാവിനൊരു ബുദ്ധി തോന്നി. അപ്പൊ രാജാവ് വേഗം ഒരു വണ്ടനെ വിളിച്ചു. എന്നിട്ട് വലിയ കത്തെടുത്തോണ്ട് വന്ന് നോക്കി ഈ കുഞ്ഞിനെ 2ആയിട്ട് മുറിക്കാൻ പറഞ്ഞു. എന്നിട്ട് വലിയ കത്തെടുത്തോണ്ട് അത് മുറിക്കാൻ തുടങ്ങി. അപ്പൊ അമ്മ പറഞ്ഞു, അത് രണ്ടാമത്തെ അമ്മ പറഞ്ഞു, രാജാവേ രാജാവേ, വേണ്ട രാജാവേ, എന്റെ കുഞ്ഞ് മരിച്ചു പോകുമെന്ന് പറഞ്ഞു. അപ്പൊ രാജാവിന് മനസ്സിലായി കുഞ്ഞിന്റെ യഥാർത്ഥ അമ്മ അതാന്ന് മനസ്സിലായി. അപ്പൊ കള്ളം പറഞ്ഞ അമ്മേനെ ജയിലിൽ കൊണ്ടയാക്കി. ഈ കഥയ്ക്ക് നിങ്ങൾക്ക് എന്താണ് മനസ്സിലായേ? ഒരിക്കലും അതിന്റെ അമ്മേനെ വേദനിപ്പിക്കാൻ ഒരിക്കലും സാധിക്കത്തില്ല. എല്ലാവർക്കും ഈ കൂട്ടുകാർക്ക് എല്ലാവർക്കും ഈ കഥ ഇഷ്ടപ്പെട്ടോ? ഈ കഥ അച്ഛനോടും അമ്മേനോടും കൂട്ടുകാരോടും എല്ലാവർക്കും പറഞ്ഞു കൊടുക്കണം. ഇതോടെ പറഞ്ഞോടെ എന്റെ കഥ ഞാനിവിടെ അവസാനിപ്പിക്കുന്നു. നമസ്കാരം. എല്ലാവർക്കും നമസ്കാരം. ഇന്ന് ഞാനിവിടെ പറയാൻ കഥ സത്യം വിജയിച്ചേട്ട. ഒരിടത്ത് ഒരു രാജാവ് ഉണ്ടായിരുന്നു. ഒരു കുഞ്ഞിനെ 2 അമ്മമാര് രാജാവിന്റെ അടുത്തോട് കൊണ്ടുവന്നു. അതിലത്തോടെ അമ്മ പറഞ്ഞു, രാജാവേ രാജാവേ, ആ സ്ത്രീന്റെ കുഞ്ഞിനെ മോചിച്ചാണ് പറഞ്ഞു. അപ്പൊ രണ്ടാമത്തെ സ്ത്രീ പറഞ്ഞു, ഇല്ല രാജാവേ, ഈ സ്ത്രീ കള്ളം പറഞ്ഞാണ് പറഞ്ഞു. അപ്പൊ രാജാവിനോട് ബുദ്ധി തോന്നി. അപ്പൊ രാജാവ് പടനെ വിളിച്ചിട്ട് കത്തെടുത്തു പറഞ്ഞു. അപ്പൊ സത്യത്തിലുള്ള അമ്മാനെ ഒരമ്മ, വേണ്ട രാജാവേ, എന്റെ കുഞ്ഞ് മരിച്ചു പോണു പറഞ്ഞു. അപ്പൊ രാജാവ് പറഞ്ഞു, ഇതാണ് യഥാർത്ഥ അമ്മേനെ ഓർത്തു. അപ്പൊ കള്ളം പറഞ്ഞ അമ്മേനെ എല്ലിക്കൊണ്ടിട്ടു. സത്യം പറഞ്ഞ അമ്മേനെ കുഞ്ഞിന് കൊടുത്തു. ഇതിലത്തെ യഥാർത്ഥ നിങ്ങൾക്ക് മനസ്സായ കൂട്ടുകാരിക്കും അച്ഛന്മാർക്കും അമ്മയ്ക്കും അച്ഛനും പറഞ്ഞു കൊടുക്കണം. നമസ്കാരം. Hello everyone, my name is Neha Srinivasan and I am here to tell the tale of the 3 trees. Once upon a time on a mountain top there lived 3 trees, and they all prayed to God for what they wanted to be when they're older. The first tree prayed God to be the most beautiful treasure chest in the world and to be filled with gold and precious stones. The second tree prayed to God to be the most mighty ship in the world and to take kings and queens to the 4 corners of the world. The third tree prayed to God to be the tallest tree in the world and to touch heaven and earth. And when people look at it, they'll think of God. Many years passed. One day, 3 woodcutters climbed up the mountain. The first woodcutter looked up the first tree and said,
This looks like a beautiful tree. It's perfect for me. So with a swoop of his axe, the first tree fell down. Now I can become a beautiful treasure chest, said the first tree. The second woodcutter looked at the second tree and said, this looks like a strong tree. It's perfect for me. So with a swoop of his axe, the second tree fell down. Now I can become a mighty ship, said the second tree. The third woodcutter looked at the third tree and said, I don't need anything. I just need a tree. So with a swing of his axe, the third tree fell down. What will become of my hopes now, said the third tree. I wanted to stay on this mountain. The first tree got cut into pieces and was made into a feed box filled with hay for the animals in a barn. The second tree was made into a small fisherman's boat and was taken into the shipyard. The third tree was made into 2 large beams, and for no use for it yet, was just left in the lumber yard. Many, many days and many nights passed. One night, golden starlight poured into the barn as a young woman placed a newborn baby in the feed box made from the first tree. The husband wished he could have made a crib for his baby, but this major would have to do. Suddenly, the first tree knew it was holding the greatest treasure in the world. Many years passed. One day, a group of men climbed into the fisherman's boat made from the second tree. Someone was tired and fell asleep. While they were on the boat, a great storm rose. Everyone was scared that the boat would sink. But the sleeping man stood up, stretched his arms over the water and said, peace. The storm stopped as quickly as it had begun. Suddenly, the second tree knew it was carrying the King of Heaven and Earth. Friday morning, a group of men took the 2 large beams made from the third tree. As a man carried it through the streets and as an angry crowd mocked the man who was carrying it, they continued to the top of the hill. The man was nailed up high for all to see. 3 days later, everything changed. Suddenly, the third tree knew it was holding the greatest symbol of God because Jesus had been crucified on it. So the moral of the story is, we do not always know God's plans for us. His ways are not always our ways, and His ways are always better than what we imagine. Thank you. നമസ്കാരം. പ്രിയപ്പെട്ട കൂട്ടുകാരെ, ഇന്ന് ഞാൻ വളരെ രസകരമായ ഒരു കഥ പറഞ്ഞു തരാൻ പോണ്. ഈ കഥയുടെ പേരെന്താണ്? ബുദ്ധി തന്നെ ശക്തി. ഇത് പണ്ട് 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 നടന്നൊരു കഥയാണിത്. പണ്ട് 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 ഒരു കാട്ടിൽ മൃഗരാജാവായ സിംഹം ജീവിച്ചിരുന്നു. ഒരു ദിവസം ആ സിംഹം വിചാരിച്ചു, ഞാൻ രാജാവല്ല, ഞാൻ എന്നുള്ള ഭക്ഷണം തേടി പോകണം. അതും പറഞ്ഞ ബാക്കി മൃഗങ്ങളെല്ലാം കൂട്ടി ഒരു സഭ കൂടി. സിംഹം പറഞ്ഞു, ഞാനാണ് രാജാവ്, എനിക്ക് ഭക്ഷണം തേടി പോകാൻ പറ്റില്ല, എന്റെ ഭക്ഷണം നിങ്ങളുടെ കടമയാണ്. അതും പറഞ്ഞ സിംഹം സിംഹത്തിന്റെ ഗുഹയിലേക്ക് മടങ്ങി. ബാക്കി മൃഗങ്ങളും ആലോചിച്ചൊരു തീരുമാനത്തി. ആ തീരുമാനം എന്താണ്? ഓരോ ദിവസം ഓരോ വീടിൽ നിന്നും ഓരോ ആൾ വീടും സിംഹത്തിന്റെ അടുത്ത ഭക്ഷണം പോകും. കുറെ നാൾ അങ്ങനെ കടന്നു. അടുത്ത ദിവസം ചിന്നൻമോളുടെ കുടുംബത്തിലാണ് പോകേണ്ടത്. ചിന്നൻമോളുടെ കുടുംബത്തിൽ ഏറ്റവും കുഞ്ഞാണ് കുഞ്ഞൻമോൾ. കുഞ്ഞൻമോൾ കുഞ്ഞാണെങ്കിലും ബുദ്ധിയുടെ കാര്യത്തിൽ വമ്പന കേട്ടോ. അവരെല്ലാരും പറയും അവര് പോകുന്നത്. ഇത് കേട്ട കുഞ്ഞൻമോൾ ദേഷ്യായി, നിങ്ങൾ ആരും പോവണ്ട, ഞാൻ പോവാം. കുഞ്ഞൻമോൾ വാശിക്കാരനാണ്. ഒരു തീരുമാനത്തിൽ ആ തീരുമാനത്തിന് ഒരു മാറ്റവുമില്ല. അപ്പൊ അടുത്ത ദിവസം കുഞ്ഞൻമോൾ നടന്നു പോയി. നടക്കാൻ വരയ്ക്ക് ഒരു കിണർ കണ്ടു.
ആ കിണറിനൊക്കെ എത്തി നോക്കിയപ്പോ ഒരു ഐഡിയ കിട്ടി. കുഞ്ഞുമോൻ നടന്നു. സിംഹം കുഞ്ഞുമോനെ കണ്ടപ്പോ ദേഷ്യായി. എന്താണ് ഇതിന് താമസിച്ചേ? എനിക്ക് പക്ഷേ കണ്ണ് കാണാതായി. കുഞ്ഞുമോൻ ഒതുങ്ങി നിന്നു. മഹാരാജാവെ ക്ഷമിക്കണം, ഞാനൊന്ന് വരുന്ന വരയ്ക്കാം. മറ്റൊരു സിംഹം കണ്ടു. മറ്റൊരു സിംഹമോ? ഞാനങ്ങനെ വേറെ സിംഹം വേണ്ട. ഇപ്പൊ കാണിച്ചു ഭക്ഷണം പിന്നെ മതി. എന്റെ കൂട്ടത്തിൽ വന്നാൽ ഞാൻ കാണിച്ചു തരാം. കുഞ്ഞുമോൻ മുമ്പേ നടന്നു. ദേഷ്യത്തോട് സിംഹം പറഞ്ഞു. അവർ ആ കിണറിലേക്ക് എത്തി. മഹാരാജാവെ, ഈ കിണറിനകത്ത് നോക്കിയാൽ മറ്റൊരു സിംഹം കാണും. സിംഹം എത്തി നോക്കിയപ്പോ കുഞ്ഞുമോൻ പറഞ്ഞ സത്യമാണെന്ന് മനസ്സിലായി. പാവം സിംഹം. സിംഹത്തിന് അറിഞ്ഞൂടാ സിംഹത്തിന്റെ റിഫ്ലക്ഷൻ വന്നു. സിംഹം ഗർജിച്ചു. ആയക്കോ തിരിച്ചു പുറത്തേക്ക് വന്നു. സിംഹം ഒന്നും മാറ്റിക്കാതെ ഒറ്റച്ചാട്ടം കിണറിലേക്ക് ചാടി. തല പായലിടിച്ച് ചത്തുപോയി. കുഞ്ഞുമോനെത്തി നോക്കിയപ്പോ സിംഹം ചത്തു. അപ്പൊ ഓടിപ്പോയി ബാക്കി മൃഗങ്ങളെടുത്ത് പറയാൻ പോയി. നമ്മുടെ സിംഹമില്ലേ ചത്തുപോയി. ബാക്കി മൃഗങ്ങൾ പറഞ്ഞു, നീ കള്ളം പറയണ്ട, നീ തമാശ പറയണ്ട. കുഞ്ഞുമോൻ പറഞ്ഞു, ഞാൻ തമാശ പറയില്ല, വാ എന്റെ കൂടെ വരണം. ബാക്കി മൃഗങ്ങള് പുറകെ നടന്നു. കുഞ്ഞുമോൻ മുമ്പിൽ. അവർ ആ കിണറിലേക്ക് എത്തി. മൃഗങ്ങളെല്ലാം എത്തി നോക്കിയപ്പോ കുഞ്ഞുമോൻ പറഞ്ഞ സത്യമെന്ന് മനസ്സിലായി. അപ്പൊ അവർ കുഞ്ഞുമോയിലെടുത്ത് കുഞ്ഞൻ മുയൽ, നമ്മുടെ മുയൽ, കുഞ്ഞൻ മുയൽ, മിടുക്കൻ മുയൽ എന്ന് പറഞ്ഞ് ആഘോഷിച്ചു. കുറെ നാൾ അവർ അങ്ങനെ സന്തോഷത്തോടെ ജീവിച്ചു. പ്രിയപ്പെട്ട കൂട്ടുകാരെ, എന്റെ കഥ ഇഷ്ടപ്പെട്ടോ? ഈ കഥയിലൊരു ഗുണപാഠമുണ്ട്. അതെന്താണ്? ബുദ്ധി തന്നെ ശക്തി. കാരണം ബുദ്ധിമാനായ കുഞ്ഞൻ മുയൽ ശക്തിമാനായ സിംഹത്തിനെ തോപ്പിച്ചു. നന്ദി, നമസ്കാരം. My name is Vikram Kishore and my chess number is 196. You like stories? Well, great, because I have an interesting story to tell you. Once upon a time, there was a stork and a fox who were very good friends. The fox invited the stork to have some lunch at his house. The stork was very happy and he accepted the invite. When it was lunchtime, the stork came to the fox's house to have some lunch. The fox was making some soup and served it on a shallow plate. The fox quickly licked his soup, but the stork couldn't even have one drop because the plate was too shallow and his beak was too long. The fox said, "Why aren't you drinking my soup, stork? Don't you like my soup?" The stork said, "I'm not hungry." So the stork left and he was very angry. A couple of days later, the stork invited the fox to have some delicious dinner. So when it was dinner time, the fox had arrived to the stork's house. The stork was making some yummy, delicious fish soup. He served it on a long jar with a tiny opening. The stork used its big long beak to drink the soup, but the fox couldn't drink it. The stork said, "Why aren't you drinking my soup, fox? Don't you like my soup?" The fox said, "How can I drink this soup? I can't drink it. It's too small for me." But then the stork stayed silent for a little and smiled. The fox realized what he had done. He said sorry to the
stuck and they became friends again. And that is the end of the story. This story has a good model. The model is that treat others how you want them to treat you. I hope you enjoyed it so much. Bye! Namaskaram. Today I'll be telling a story and it is called The Crow and the Picture. Once there was a very clever bird who had a way to do everything. He could crack open a nut by flying high up in the sky and dropping it down on some hard stones. He could always find some tasty treats for his supper. All he did was a little dance on the soil and up popped the worms. One hot, dry summer day, he was flying around, having a lovely time. By the afternoon, he was very thirsty. Soon he started searching over hills and fields, but he could find nothing. Soon he started flying, but he had no success. Soon he came to a cottage and saw there was a table in the middle of the garden. He flew a little bit closer and saw a pitcher was on the middle of the table. He flew onto the pitcher and stuck his head in. He tried to drink, but he stuck his head out. He saw it was too narrow, and he could not drink from it because the pitcher was only half full. So he stood there thinking, what should I do? And he was very thirsty by then. He saw the path leading up to the cottage was full of smooth round pebbles. The crow flew over to the path and picked up a pebble, and he flew back with the pebble in his beak and dropped in the pebble. The pebble landed in with a plop. He saw it took up space, so he went to find more rocks. He kept popping the rocks in until his job was done. He finally stuck his beak in and drank until he could drink no more. Finally, he gave a big cry of relief, and he rose up and took off to the skies, happily and refreshed. Thank you for listening to my story. This story tells you that wherever there's a will, there's a way. Hello everybody, I'm going to tell you a story. Do you know what is the king of the jungle? Yes, you got it right. It's the lion. Let's start. The name of the story is The Lion and the Mouse. Let's start. Once upon a time, there's a lion in the jungle, and then he was eating his dinner, and he was sleeping under a tree. And then the naughty mouse comes. Let's play on the lion's back. Let's play on the lion's back. And wee, yay, yay, wee. And then the mouse got down. And the lion comes. You naughty little mouse. How dare you play on my back. Never come back any more. Please forgive me. Please forgive me for this thing. Please forgive me. Okay, you are lucky because I already ate my dinner and I'm already full. And you never come back any more. Thank you. And the mouse ran away. A few days later, the lion was roaming in the jungle, and then a hunter trapped him with a net. And then he was shouting out, "Help, help, somebody help me."
And then the mouse hit him. The lion need help. And then the mouse said, I'll save you. I'll bite it with my sharp teeth. Yum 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 yum. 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 And the mouse was taking it off. And the mouse and the lion got friends. You, mouse, you can play on my back and play in the jungle and stay here forever. Happily. Yay! Whee! Yay! Hooray! Go! And then they was together happily. Hope you like the story. And what is the moral of the story? Yes. Whoever it is, whatever size it is, big or small, always help each other. Sometimes kids always help each other and animals. Thank you to listen to the story. Bye. Hello, my name's Arvin. Today I'm going to tell you about the story of Jack and the Beanstalk. Once upon a time, Jack lived with his mother in a small cottage. Jack decided to go to a shop with his cow. On his way, Jack met a big man. He wanted to have the cow. So Jack said, "You can have the cow." The old man said, "I don't have any money, but I will trade you for some magic beans." Jack was so surprised. He gave the cow to the man and went home with a surprise. Jack showed the beans to his mother. His mother threw the beans out of the window. The next day, Jack woke up with a big beanstalk in his garden. Jack woke up and went up the beanstalk. Jack arrived at the top. Jack went in. There were big chairs, a big table, and a big loaf of bread. Jack heard stomps. Jack hid in a fireplace. There was a big giant. He sat on this chair. He was eating a big loaf of bread and counting his big gold coins. The giant fell asleep. Jack sneaked out and got the sack and climbed down. Jack gave the coins to her mother. Then Jack lived happily until he went again up the beanstalk. This time, the giant told his hen, lay me some big golden eggs. The hen laid 3 big giant golden eggs. Then the giant fell asleep again with a big kaboom on the table. Jack took the gold-laying chicken and hen and then went down the beanstalk. Then Jack gave the hen to his mother. Then again Jack went up the beanstalk. Now the giant told to his harp, "Sing to me, harp." And the harp sang. The giant fell asleep. Jack took the harp and climbed down until the harp cried to his master, "Please help me."
The giant woke up and chased Jack down the beanstalk. Jack cut down the beanstalk. Kaboom, kaboom, kaboom. The giant hit the ground and never was seen again. Now Jack lives in a big house, quite rich. Now he lives with his mother, with a big golden a big hen laying big golden eggs, and a singing harp and a new big cow. And now rich. Bye. Have a good day. The story of the three pots. Once upon a time, there was a pot maker. He would make lovely shaped pots. He had 3 pots, and they were old pots. One day, the 3 pots had a chat. The first pot said, "I love this home. It's so nice and comfy, and I love our owner." The second pot said, "I agree with the first pot." And the third pot said, "I don't like this place. I want to go to a rich family and be used for good stuff." One day, a rich man came and said to the pot maker, "Give me an old pot." And the pot maker was kind, so he led the rich man to the 3 pots. And then the rich man chose the 3rd pot. And then the 3rd pot said to his friends, "Goodbye, I'm going to a rich family, and now my wish came true." So the rich man carried the pot to his home and used it for 5 days. After 5 days, the 6th day, the pot got broken. So the rich man said, "I thought an old pot would be so much better, and it would be so much stronger, but it's just as useless." So the rich man put the pot in a bush and carried on. Later on, the old pot said, "I really want to stay with my owner. I shouldn't have stayed here," and went to the rich man. And then one day, there was an old man coming. He had raggy clothes and took the pot in his hand and went home, filled it with water for 5 days, and the pot asked in the 6th day, "Why did you take me here? I'm really raggy and I look disgusting. You should have just bought a brand new one." And the old man said, he was also poor, he said, "I don't have enough money, and plus you're still useful. It's not about the look, it's always about the use." And then after 10 days, the old pot other friends came, and then the old pot said, "How are you here, friends?" And then the 2 other pots said, "Our owner throwed us away because we had cracks on us. And then this old one took us and put us here, and now we're all together." And all the 3 pots had an important lesson from that day. It's not about the look. It's not about the look of everything. It's about how it can be used as. And that's the moral of the story. A very good day to everyone. I hope you're keeping healthy and safe. I would like to recite the story of 2 frogs having the same problem. Once upon a time, there lived an army of frogs in a lush green forest. One day, a group of frogs was searching for water. Then suddenly, bam! 2 frogs fell in a deep, dark pit. They were chaos. They cried. They said, "Help!" They panicked. They said, "Help! Help!" The other frogs were worried about their friends in the deep, dark pit. They said, "You can't do it. You're doomed. You're doomed."
The two frogs kept trying and trying. One frog listened to his friends and he gave up with no hope and he died with no hope. Then the other frog by the way, kept trying and trying and trying. And amazingly, he jumped out of the pit. Their friends said, "How did you do that? That was unbelievable." The difference was this frog was deaf. He couldn't hear. The moral of the story is you shouldn't listen to other people's discouragement. You should try your best and succeed. The end. Thank you for listening, everyone. Hello, everybody. I'm going to tell you about a story called A Little Red Hen. There was a little red hen who lived on a farm. Early one morning, the friends didn't have some food, and they didn't have some food for more. And the little red hen asked, "Who will help me grow the corn?" "Not I," said the cow. "Not I," said the rat. "Not I," said the rat. "Oh, very well, I will do it by myself." And so she did. "Who will help me water the corn?" "Not I," said the cow. "Not I," said the rat. "Not I," said the rat. "Oh, very well, I will do it by myself." And so she did. "Who will help me cut the corn?" "Not I," said the cow. "Not I," said the cat. "Not I," said the rat. "Oh, very well, I will do it by myself." And so she did. "Who will help me grind the bread?" "Not I," said the cow. "Not I," said the cat. "Not I," said the rat. "Oh, very well, I will do it by myself." And so she did. "Who will help me bake the bread?" "Not I," said the cow. "Not I," said the cat. "Not I," said the rat. "Oh, very well, I will do it by myself." And so she did. "Who will help me eat the bread?" "I will," said the cow. "I will," said the cat. "I will," said the rat. "Oh, you won't. I will eat it by myself." And so she did. നമസ്കാരം, ഞാൻ ആദിക. ഞാൻ ലിവർപൂളിൽ ഉള്ള ബ്ലൂബെറി പാർക്ക് പ്രൈമറി സ്കൂളിലെ ഇയർ 1ലാണ് പഠിക്കുന്നത്. ഞാൻ ഇന്ന് പറയാൻ പോണ കഥ ആമയുടെയും മുയലിന്റെയും ആയിരുന്നു. ഒരു കാട്ടിൽ ആമയും മുയലും താമസിക്കേണ്ടായിരുന്നു. അവര് ഭയങ്കര കൂട്ടുകാരായിരുന്നു. അവര് ഓടി കളിക്കുവായിരുന്നു. എന്നിട്ട് ഒരു ദിവസം മുയല ആമേനെ കളിയാക്കി. എങ്ങനെയാ കളിയാക്കിയെന്നറിയാം? "ആമ, നീ എന്ത് പതിയെ, ഞാൻ എന്ത് വേഗത്തില ഉടനെന്ന് പറഞ്ഞ് കളിയാക്കി." എന്നിട്ട് മുയലും വിചാരിച്ചു ഒരു ഓട്ടപ്പന്തയം വെക്കാം. എന്തിനാ ഓട്ടപ്പന്തയം വെക്കണേ? ആരാ ഏറ്റവും നല്ല ഓട്ടക്കാരന്.
എന്നിട്ടും ഓട്ടപ്പന്തയം തുടങ്ങിയപ്പോ മുയൽ വേഗത്തിൽ ഓടി. ആമ പതിയെ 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 ഓടി. എന്നിട്ട് മുയൽ ഒരു മരം കണ്ടപ്പോ ഒരു വിശ്രമിക്കാന്ന് വിചാരിച്ചു. എന്നിട്ട് വിശ്രമിച്ച് ഉറങ്ങിപ്പോയി. എന്നിട്ട് ആമ അവിടെ എത്തി. മുയലിനെ വിളിക്കാതെ ആമ പതിയെ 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 ഓടിപ്പോയി. എന്നിട്ട് അവിടെ എത്തി ആമ. എന്നിട്ട് മുയല് ചാടി എണീറ്റിട്ട് ഓടിപ്പോയി. അപ്പത്തേക്കും ആമ അവിടെ എത്തി. എന്നിട്ട് ആമ ജയിച്ചു, മുയല് തോറ്റു. ഈ കഥയുടെ ഗുണപാഠം അഹങ്കാരം ആപത്ത്. കൊച്ചുകാർക്ക് എന്റെ അഭിവാദ്യങ്ങൾ. ഹായ് കൂട്ടുകാരെ, നിങ്ങൾ കഥകൾ കേൾക്കാൻ കാതോട്ടിരിക്കുമല്ലേ? എന്നാ കേട്ടോളൂ, ഞാനൊരു കഥ പറയാം. ഞാൻ പറയാൻ പോകുന്ന കഥയുടെ പേരാണ് വാനമ്പാടിയുടെ ആത്മത്യാഗം. പണ്ട് വളരെ പണ്ട് അറേബ്യ സുൽത്താൻ ഒരു കൊട്ടാരത്തിൽ മനോഹരമായ ഒരു പൂന്തോട്ടവും ഉണ്ടായിരുന്നു. ആ പൂന്തോട്ടത്തിൽ ധാരാളം പക്ഷികളും ഉണ്ടായിരുന്നു. ആ കൂട്ടത്തിൽ അതിമനോഹരമായ പാട്ട് പറഞ്ഞു ഒരു വാനമ്പാടിയും ഉണ്ടായിരുന്നു. അവരുടെ പാട്ട് കേൾക്കാൻ എന്ത് രസമായിരുന്നു. ഒരിക്കൽ ഒരു വൻദേവത വാനമ്പാടി മുമ്പിൽ പ്രത്യക്ഷപ്പെട്ടു. വാനമ്പാടിക്ക് 3 വരങ്ങൾ കൊടുത്തു. വാനമ്പാടി ആലോചിച്ചു, എനിക്ക് എന്തിനായി വരങ്ങൾ? എനിക്ക് നല്ല വീടുണ്ടു, നല്ല ഭക്ഷണമുണ്ടു, പുറത്ത് നല്ല കൂട്ടുകാരും. പക്ഷെ എനിക്ക് എന്തിനായി വരങ്ങൾ? ഞാൻ ഈ വരങ്ങൾ എന്റെ കൂട്ടുകാർക്ക് വേണ്ടി ഉപയോഗിക്കും. അങ്ങനെ ഇരിക്കെ ആ പൂന്തോട്ടത്തിൽ ഒരു പ്രോപ്പർട്ടി എത്തിച്ചേർന്നു. ഓരോ ദിവസവും ഓരോ കിളികളെ കൊത്തി തിന്നു. അങ്ങനെ ദിവസം ഒരു ചിന്നത്തത്ത കൊത്തി തിന്നുമായിരുന്നു. അപ്പോ പ്രോപ്പർട്ടി റോൺ ചേർത്തു. ചിന്നത്തത്ത കീ പൊട്ടിക്കരഞ്ഞു. വാനമ്പാടി മനസ്സിൽ പറഞ്ഞു, രക്ഷപ്പെട്ടെ. പെട്ടെന്ന് ചിന്നത്തത്ത വീർത്ത് വെള്ളിട്ട് ചിന്നത്തത്തയുടെ ഭാരം താങ്ങാറാവാതെ പ്രാപ്പിടിയൻ ചിന്നത്തത്ത താഴെ ഇട്ടു. ഒരു ദിവസം ഒരു മണക്കിളയൻ വാനമ്പാടി രക്ഷിച്ചു. 2 വരങ്ങൾ തീർന്നു. ഇനി ഒരു വരമേ ബാക്കിയുള്ളൂ. വാനമ്പാടി പറഞ്ഞു, നിങ്ങൾ ആരും വിഷമിക്കണ്ട. ജീവൻ കല്ലിട്ട് ആണെങ്കിലും ഞാൻ നിങ്ങളെ രക്ഷിക്കും. വാനമ്പാടി പറന്ന് ചെന്ന് ഒരു മരക്കൊമ്പിൽ നിന്ന് പാട്ട് പാടി. ഇതുവരെ പാടിയിട്ടില്ലാത്ത അതിമനോഹരമായ പാട്ട്. അപ്പോഴാണ് പ്രാപ്പടിയനാണ് കണ്ടത്. പ്രാപ്പടിയൻ പറഞ്ഞു, എല്ലാവരെയും രക്ഷിക്കുന്ന ഇവൻ തന്നെയാവട്ടെ എന്റെ ഇര. അപ്പോൾ പ്രാപ്പടിയൻ വാനമ്പാടിയെ റോഞ്ചിട്ടു. പ്രാപ്പടിയന്റെ കൂർത്ത നഖങ്ങൾ വാനമ്പാടിയുടെ ശരീരത്തിൽ ഇറങ്ങി. വേറെ എങ്ങോട്ട് പിടിയുമ്പോഴും വാനമ്പാടി മനസ്സിൽ പറഞ്ഞു, ഇനി ഒരു വരമേ ബാക്കിയുള്ളൂ. അത് എനിക്ക് വേണ്ടി ഉപയോഗിക്കണോ, അത് എന്റെ കൂട്ടുകാർക്ക് വേണ്ടി ഉപയോഗിക്കണോ? വാനമ്പാടി മനസ്സിൽ പറഞ്ഞു, എന്റെ മാസം വിസ്മയാവട്ടെ. പെട്ടെന്ന് വാനമ്പാടി പെടഞ്ഞ് മരിച്ചു. ഇത് ഒന്നും ആവാതെ വാനമ്പാടി ആദ്യമായി കൊത്തിട്ട് പ്രാപ്പിയൊന്നും മരിച്ചു വീണു. കൂട്ടുകാരെ, നമ്മൾ ഈ കഥയിൽ നിന്ന് എന്താ മനസ്സിലാക്കേണ്ടത്? സ്വന്തം ജീവൻ കല്ലിട്ട് ആണെങ്കിലും മറ്റുള്ളവരെ രക്ഷിക്കാനാണ് യഥാർത്ഥ സ്നേഹം. നമ്മളുടെ കുഞ്ഞു ഹൃദയങ്ങളെ അതുപോലെ ആക്കാൻ. നന്ദി, നമസ്കാരം.